Yes, good morning, Idol Bernard. Nalasingit nga damag, daputa may kamanayan nga biyag, iti naawan, dapo iti panangkeptan na iti bukod nga biyag, manipod iti Pitik, Ilocos Norte. Sigunti PNP ti market ag 27 nasawaan at daan ti rangkap iti bagi manipod iti Pitig mismo at ag 50 nga tricycle driver iti na pakamot ti korpo ti pulisya dati napasama ka lagot dati yung misis dati biktima ket nakita na nga dati asawa na ket nakabitin iti nylon rope nga na putipot iti naka-sling nga kahit nga landok ito iti pagtainganda. Iti pa nag-responde, iti pa nakabagi iti RHO namuan nga ti biktima ket pimusay idin makita iti doktor, babaeng kin Dr. Maricon Martin ket indeklar na nga pimusay iti biktima kapo iti asphyxia secondary to hanging by suicide. Idol Bernard kaya nga suwen awan iti foul play iti panakatay iti may isa nga senior citizen nga agtawan iti 70. Second, dati anak dati biktima adan iti depression iti biktima gapo iti illness uno sakit ana maderan dati sakit na sunga nagka-depress dati biktima Idol Bernard sa na makuturturog gapo siguro dati sa na maderan nga reknain dati nakakamot na biktima. Una ti PNP no kasuruan banat ket masapol iti palawaen ti panagpampanunot kuno saan ikarigatan agyuman karita bagyan ta barbaring matulungon pay nang runa no sakit iti pangsaritaan ngem no min sakit ti bulsan Idol Bernard talaga nga narigat narigat pa nga agsinger nakidite na Oto ba nagbayad do pa ba kano dagsinger ket adan ket ba damdama kulambat asan kaya masabol bet aming talaga di porta kada gito nga gunggun tao Idol Bernard iso nga itagdama kit narigat talaga awan dati emergency fund ti may isang pamilya no dumteng sakit may isang talaga nga awan di pagkutang ta narigat ti bumulot ti among bulo kabagyan ti siyempre amo dangan marigatan nagbayad dati bumulot ng runa awanan iti may sa pamilya so nga ti salon at Idol Bernard ket may sakadagitay kaganan iti pagpuunan iti panagbiagyo tano ti sakit iti simang bayket awanen naspak aminen tangka makobra takkel iti permiso ng isang bahay iti pamilya kaso siguro tangapasang nakang kini iti biktima Idol Bernard gabot handang lang aglarin ti magbaginan nauna tinamnama so nga kertel natin iti bukod na nga bagingem at dati programa naglagit patalagit tayo at iti programa PNP iti provincial government at iti kaso problema ket agpakamang ngay pares lata barbaring at iti tumulong nang nangruna kadagitay opisyal sa gobyerno makapatulungan no agas iti pagsasaritaan ngem kadluata nga di listo gas Idol Bernard ket po, awang karambit dito pasok illegal man, awang karambit doktoren na mangbasan dati laboratory na sila pambit sa baling ng hospital, private hospital, hindi nagturungan, nalagatwal son. Kini Luis Tucas, na iso nag-adalment iti, health condition, gabo dati, kung nanagit, doktorin kinasamitan, kung kuna niya. Ang imbato siguro tayo blood sugar na BS ni Luis Tugas. But anyway, good morning. Ganito sa amin tatang papaay kay hospital iti probinsya ti Ilocos Norte. Ang so nga damag ito Bernard iti biyang iti PNP italas od ti 24 oras unless no iti late masong tumadamdama iti pitok iti INPPO. Damag ka lang pulisya Idol Dennis Alipio tata Aramen.